mulai hendak guring sampai bangun guring urang isinya. Kenapa? Maka otak kita itu dihabiskan memikirkan urang. Sedangkan kita sendiri banyak bisi masalah. Kita sendiri banyak bisi problematika dalam hidup. Kenapa harus memikirkan urang? Hendak guring urang dipikirkan. Aku muar bener jalawan si anu tuh jar. Napa-napakah ditukar? Tasnya tuh aku tahu harganya nih tuh jar. Tasnya tuh harganya 2,5 juta. Tuh aku melihat sandalnya tuh jar. Sandalnya itu paling murah 1,8 juta. Aku melihat galang jam sidin tuh aja paling gancang, paling murah benar 3 juta jar. Paling murah benar jar. Karudung sidin tuh harga 1,5 juta. Napa gerang mikirakan orang? Coba pian pikirkan. Apa gunanya mikirkan orang? Apa gunanya mikirkan orang? Memangnya tak kala pian mikirkan orang, kenikmatan orang itu menjangkit ke wadah pian. Kadalah. Malah pikiran pian tambah don. Otak pian tambah game. Tambah mau. Tambah camom berpikir. Kenapa inya to? Kenapa orang to? Kenapa? Itu aja dalam otak hibak. Nah kayak itu tuh buah lakas bener setrok. Ada lawas tuh tensi naik tak? Bisa 200 per berapa kah? Ada lawas pian habis muntung pirut, tangan tingkong, batis deko bergerak lagi, urang dipikirkan. Lakas penyakit jadinya. Hanyar pulang aja orang sebuah tuh menukar PCX. Tuh hanyar pulang nukar Inmax Turbo nang pakai apa nih ABS. Inmax Turbo ABS tuh 40 berapa harganya nih tuh. Seorang jangan mencari 40 jar mencari 1.000 2.000 lapah bener. Bemamai. Apakah disambat? Hahalat 2 hari kawan mengganti mobil pulang. Merupakan mobil. Ini mobil nang taburuk nih, mobil nang tahanyar nih pulang nih. Amuk pulang. Di mana aja ngukon duit. Itu jadi pikirkan sampai habis umurnya. Ada lawas itu satu, ada lawas mati. Makanya belajar tasawuf. Tujuan kita belajar tasawuf membarasihi hati. Hati kita ini penuh dengan penyakit. Banyak penyakit hati kita nih boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi bi'adadil kalimatit thayyibat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahid nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus hadir di tengah-tengah kita pembesar habaib Al-Habib Zainal Arifin Ba'bud. Doakan sidin mudahan balang asing. Juga hadir Habib Firman. Oh Habib Firdaus, astagfirullah. Habib Firdaus Bahashim. Serta yang mulia para tuan-tuan guru, para asatidz, wabil khusus sahibul majlis, guru kepala, guru muha, alhamdulillah.
serta yang ulun hormati tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, mudah-mudahan semuanya yang hadir pada saat ini maupun yang mengikuti live streaming pada saat ini, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada hari ini memberikan taufik kepada kita sehingga mampulah kita berada di dalam rumahnya yang mulia ini. Dengan taufik itu sehingga kita kawa berbuat baik, berbuat taat, beramal ibadah. Andai Allah tidak memberikan taufiknya, mungkin kita tidak bisa melakukan hal-hal yang baik. Jadi wajib kita bersyukur karena kita mendapat taufik dari Allah. Salawat dan salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat orang yang beriman, tapi Allah lebih meninggikan derajat orang yang beriman plus berilmu pengetahuan. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah itu meninggikan benar derajat orang beriman plus berilmu pengetahuan. Nah, kalau kita hendak dapat derajat yang tinggi di hadapan Allah, maka berarti pertama kita harus beriman. Ya alhamdulillah kita berataan sudah beriman. Mudah-mudahan tetap beriman sampai akhir hayat. Nah, lalu berikutnya supaya derajat itu bisa lebih tinggi di hadapan Allah, maka kita wajib berilmu pengetahuan. Wajib menuntut ilmu dalam hidup ini. Mencari pangkat di hadapan manusia, banyak orang berabut orang mencari pangkat di hadapan manusia. Hendak jadi ini, hendak jadi itu, hendak jadi kepala patin, hendak jadi kepala baum, kepala tauman, hendak jadi macam-macam toh. Itu di dunia berabut orang mendapatkan, padahal pangkat di dunia ini cuma sementara. Ya anggaplah orang jadi pejabat paling gancang 5 tahun, 10 tahun sampai kena nang diangkat jadi PNS ada umur pensiun umur berapa. Ada orang yang jadi pejabat paling gancang sampai 10 tahun, itu kan mun tak pilih bahasa. Mun kada tak pilih bahasa ya paling gancang hingga 5 tahun. Itu kan mun kada ditangkap KPK. Mau ditangkap KPK bisa kada sawat 5 tahun, 2 tahun menjabat, tangkap KPK sudah. Kenapa orang berabut mendapatkan jabatan di hadapan manusia, pangkat di hadapan manusia, sedangkan pangkat di hadapan Allah koler-koleran hendak mendapatinya? Padahal itu pangkat yang abadi, pangkat yang sangat tinggi, yang kainanya maulah kita nyaman benar waktu di akhirat kaina. Nah, maka untuk mendapatkan pangkat yang tinggi tersebut, secara otomatis kita wajib beriman, wajib menuntut ilmu. Ilmu apa gerang nang dituntut? Ilmu yang berkaitan dengan agama. Bil khusus 3 macam ilmu yang kada kawa kada tiap-tiap kita orang Islam ini wajib menuntutnya. Ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, kada kawa kada. Selama kita ini status agama Islam,
balik, berakal, wajib nuntut ilmu nang tiga deh. Bila kada nuntut badusa. Cuman masalahnya wayah ini apa yo? Nuntut ilmu tuh kayak kukuliran kayak itu nah. Kukuliran wawayahan. Wayah-wayah takana rajin aja bang. Tadahulu pada guru datang. Harusnya murid memang kayak itu. Wawayahan kulir ada nang tapa imbai pada guru datang. Wayah nang kuler lagi tadudi pada guru datang. Ada nang lebih kuler lagi kada turun lagi sama sekali. Banyak orang nang kayak itu. Padahal nuntut ilmu itu harus kita sadarin, dengan modal kita berilmu itu kita dapat pangkat di hadapan Allah. Fikih topian wajib mengaji. Kada kawapang hidup asal-asalan, kada belajar fikih. Kayak apa beribadah supaya bujur, amun fikihnya kada dipelajari. Wajib topian belajar fikih. Babasuh bakameh aja mun kada belajar. Kada pacang bisa. Babasuh bakameh tak. Mun babasuh bakameh kakanakan, tuh kada bersih. Babasuh bakameh kakanakan, cor bakameh. Papai buat dalam salawar. Ada nang kada babasuh kakanakan kayak itu nya. Tapi mun kita belajar fikih, kita dilajari cara membersihi banyu kameh itu seperti apa. Ditiiskan bujur-bujur, diurut kamaluan tadi sampai 3 kali, menyalalake nih, ditekan-tekan di bawah ari-ari, jakanya bibinian sampai berdehem-dehem supaya itu banyu kameh itu tiis. Belajar kayak itu sembahyang belajar. Kadana artinya sembahyang tuturutan. Belajar ilmunya kada takoni orang rukuk lawan i'tidal sujud napa jurang itu rukun kah lain tahwa. Maka syarat orang sembahyang tuh harus tahu mana rukun, mana sunnah, mana syarat, harus tahu. Rukunnya inya kada tahu. Kayak apa hendak sah dalam ibadah. Itu hanya keseharian kita Bapak Ibu sekalian. Hanya keseharian. Belum lagi yang lain. Belum lagi yang lain. Karena banyak masalah rumah tangga dalam fikih itu diatur. Masalah sasarakan nih, bercerai-ceraian nih. Itu banyak orang bisa mengerti. Kadang menghitung masa iddah luput. Menghitung masa iddah nih luput benar. Ada nang laki hanya mati sebulan sudah kawin. Hanya laki mati sebulan kawin. Jurang masa iddah ikam belum habis galuhai. Kada apa aja. Boleh aja aku kawin. Udah habis aja masa iddahnya. Jurang ikam menghitung pabila rahat laki ku garing ya. Sudah ku hitungnya. Kan bungol ngarannya. Kada mengerti urusan agama. Banyak yang kada mengerti urusan agama itu banyak benar. Itu hanya ilmu fikih. Pian wajib belajar ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu dipelajari supaya kita tuh sadar bujur-bujur baisi Tuhan. Baisi Tuhan nang segala-galanya maha kuasa. Kalau kita kada belajar tauhid, kita kada mengerti caranya menghadapi kehidupan ini. Amun orang belajar tauhid, inya nyaman-nyaman aja hidup nih. Karena inya pinandu lawan Tuhan. Ada bisi Tuhan. Dan di dalam hidup ini inya selalu menomorsatukan Tuhan. Nya kada hendak menomorsatukan yang lain. Ada kita nih pandirwara menomorsatukan Tuhan kebanyakan. Ikam menomorsatukan Allah Ta'ala lah aja. Ya. Dimuntung. Tapi pada prakteknya kita lebih menomorsatukan selain Allah. Coba aja praktekkan aja masing-masing. Kada usah menyembah orang, rasakan diri seorang.
Ketika azan berkumandang, hati kita tuh lebih condong hendak sembahyang kah, lebih condong hal dunia lain? Ayo. Kebanyakan kita apa? Kainagin. Ujung-ujungnya kainagin, kada bersembahyangan lagi. Bibinian nih banyak bener nang menomor satukan make up daripada Tuhan. Mulai subuh be-make up di panganten bejuhur parai. Karena habis juhur make up masih tak pakai. Sampai habis asar befoto-fotoan aja. Make up bang dipertahankan lebih menomor satukan make up ketimbang sembahyang. Ngaku ada. Banyak ada binian kayak itu. Make up guru ngalih pang masang. Salang beudu-udu atau hapus make up, maka memasang make up ini tengah 2 jam nyertuntong. Mun sembahyang guru kawah haja kena. Nah, iyalah. Berarti muntongnya haja apa pada cintawan Allah. Hatinya bang kadada, prakteknya kadada nang itu kada sesuai pamandiran lawan kenyataan. Kada sesuai. Kayaknya tuh kita mau disuruh oleh bos. Kita lebih cepat bergerak disuruh bos ketimbang melakukan sembahyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau pang kita langsung cagat, aku sembahyang. Kada. Tapi bila bos menelpon, tunte bang aku langsung bergegas. Itu kenyataan berbicara. Sebanyak itu dosa kita, ma'asyaral hadirin. Kita membelakangi Allah banyak benar. Bibinian kayak itu juga tak. Ada nang mati laki bahamu-hamu. Siapa memberi makani aku? Siapa memberi makani aku? Siapa mau ongkosi anakku? Bapak pian mikirakan gitu. Bahari pian lagi halus adalah tak pikir mencari rezeki. Abah ada guru aja. Pastilah abah dapat rezeki juga. Semuaan itu rahasia ilahi. Bapak pian mau mati laki. Ada rezekinya. Setiap manusia yang ada di muka bumi ini rezeki sudah dijamin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Apa haja nang bergerak di muka bumi ini sataan rezekinya dijamin Allah. Jangankan kita manusia nang genal nih, samut nang halus ada rezekinya. Samut nang halus ya ada rezekinya. Maka rezeki ini sudah diatur oleh Allah. Jangan minik-minik, jangan mau masalah rezeki. Dasar rezeki kita kada mau pang taka orang. Dasar rezeki orang kada mau taka kita. Kayak apa aja mengarasi. Banyak tuh bibinian sampai kayak itu. Bahamu-hamu menangis-nangis boy. Sekali dijalani bang kawaha maharagu anak yatim tuh deh. Kadusa bahamu-hamu anak kayak itu tuh. Kawah aja dijalani aja bagamatan. Selama hayat masih dikandung lintuhut, rezeki itu masih ada. Ada aja, yakin ya. Kada dijauh di parak anda kannya. Kada di parak mungkin dijauh. Siapa nang tahun itu? Beritaan Allah Taala nama aturnya. Ada orang Banjar rezekinya bandak di Makkah. Jadinya jadi tikawe di Makkah. Beurutan aja gawiannya. Beurutan di Makkah. Sekali mau urut orang 700.000 duit kita. Han, adalah di Banua beurut 700.000. Dalam ada payo bener tuang urut 700 di Makkah kawa 10 hari 7 juta seekongnya sehari mau urut. Rezekinya memang bandak di sana. Ada kok dia apa-apa ini toh. Nah makanya jangan mau bulah masalah rezeki lah. Jangan mau bu laki mun laki kada tapi berduit jangan disangite. Ini laki kada berduit ya Allah Bila laki torahatan kada berduit salawar lapis 4. Tapi bila laki kena kancang dompet banyak duit kada besalawaran lagi. Harus ka itu kah jadi bini? Jangan. Masalah duit ya duit, masalah laki bini ya laki bini.
mau nah kakak itu bila laki berduit sayangnya bertambah, bila laki kada berduit kada sayang lagi, itu mau ngarannya hidup nang kayak itu. Nah, ada lah orang kayak itu kira-kira ada lah mau hakon mencari ada Pak. Nah makanya hidup ini penting mengaji ilmu tauhid supaya pinanduk wan Tuhan. Wajib mengaji ilmu tasawuf sekira-kira hati kita nih barasih. Orang belajar tasawuf itu fungsi utamanya membarasihi jiwa, membarasihi awak kita, membarasihi apa ngarannya hati kita. Sekira-kira hidup ini hati jangan berpenyakit. Orang dan hatinya berpenyakit itu akan mempengaruhi kepada kesehatan zahirnya. Kebanyakannya seperti itu. Cuman beda-beda makomnya lah, jangan disalah artikan. Melihat orang wali jar berpenyakit berarti hati sidin rigat lah. Kadang itu orang wali itu bilanya berpenyakit meninggiakan derajat sidin. Lainnya kayak kita, ada kita nih hati dasar rigat lalu jadinya berpenyakit. Pian bila hendak lakas garing cilai, bila hendak lakas garing hidup nih palihara aja dalam hati pian sifat dengki, lakas to panggaringan, bahkan lakas setrok pian bila hati itu dengki lon orang pahirian ke atas pada pahirian dengki. Bila mau pian baharagu dengki itu hidup ini kada mau nyaman. Mulai bangun guring sampai guring lagi nang dipikirakan urang. Mulai hendak guring sampai bangun guring urang isinya. Kenapa? Maka otak kita itu dihabiskan memikirkan urang. Sedangkan kita sendiri banyak bisi masalah. Kita sendiri banyak bisi problematika dalam hidup. Kenapa harus memikirkan urang? Hendak guring urang dipikirkan. Aku muar bener jalawan si anu tuh jar. Napa kah ditukar? Tasnya tuh aku tahu harganya nih tuh jar. Tasnya tuh harganya 2,5 juta. Atau aku melihat sandalnya tuh jar. Sandalnya itu paling murah 1,8 juta. Aku melihat galang jam sidin tuh aja paling gancang paling murah bener 3 juta jar. Paling murah benar jar karudung sidin to harga 1,5 juta. Napa gerang mikirakan orang? Coba pian pikirkan. Apa gunanya mikirakan orang? Apa gunanya mikirakan orang? Memangnya tatkala pian mikirakan orang, kenikmatan orang itu menjangkit kau dah pian? Kada lah. Malah pikiran pian tambah don. Otak pian tambah game. Tambah mau. Tambah camom berpikir. Kenapa inya to, kenapa orang to, kenapa itu aja dalam otak hibak. Nah kayak itu tuh buat lakas bener setrok. Ada lawas tuh tensi naik tak bisa 200 per berapa kah? Ada lawas biana habis muntung pirot, tangan tingkong, batis kau bergerak lagi. Urang dipikirakan lakas penyakit jadinya. Ini bila orang sakit hati itu liwar itu tenang. Sama binian melihat lah nya bebini, nah itu bisa stroke tak. Bilanya hati itu kada bersih, kada kawama imbangi, yang bisa stroke tak. 7 orang laki kam bebini pulang. Iya kah? Sampai Ayo. Amunnya kada dibarengi dengan kekuatan iman, ilmu, becamoh biar sadangnya orang bolang menyembeti, sambeti orang bolang makinnya lagi don sama sekali. Jadi pian bila hendak berpenyakit, palihara penyakit dengki dalam hati itu, nyaman bebian, lakas mati. Orang jadi pikirakan hidup. Melihat kawan pina maju berusaha sangit dasar rajaki kawan tabel rajaki seorang tipis kada kawapang di apa-apai dasar kawan nih dapat apamnya tatabel
kada kawapan apa menang tipis hendak basa sangit. Ada pembagiannya sudah. Ini kada milik bener. Hanyar pulang je orang sebuah tuh menukar PCX. Tuh hanyar pulang nukar Inmax Turbo nang pakai apa nih ABS. Inmax Turbo ABS tuh 40 berapa harganya nih tuh. Seorang jangan mencari 40, jangan mencari 1000 2000 lapah bener. Bemamai. Apa-apakah disambat? Hahalat 2 hari kawan mengganti mobil pulang. Merupakan mobil. Berarti mobil nang taburuk nih, mobil nang tahanyar nih pulang nih. Amuk pulang. Di mana aja ngukon duit. Itu jadi pikirkan sampai habis umurnya. Ada lawas itu satu sok, ada lawas mati. Makanya belajar tasawuf. Tujuan kita belajar tasawuf membarasihi hati. Hati kita ini penuh dengan penyakit. Banyak penyakit hati kita nih boy. Apalagi bibinian rawan bener lawan penyakit hati. Nang katujuh baagak tuh binian. Penyakit hati itu boy. Katujuh baagak, baaksi, baagak terus. Selfie itu sehari itu salawi kali kada kurang. Berselfie sehari. Momen apa aja berselfie terus baagak. Di status nih banyak orang macam-macam di HP seorang nih, ada orang miskin, ada orang kada berduit, ada seorang baagak terus kemana-mana baagak. Baagak bener. Jangan gitu boy. Penyakit hati. Barasihi hati itu. Jangan ria, jangan ujub, jangan sum'ah, jangan dengki, jangan dendam, jangan panyarikan. Paling banyak beginian tuh panyarikan. Nah itu nang kada kawam apa-apainya. Ya itulah sifatnya sudah. Makanya wajib belajar ilmu tasawuf. Fikih, tauhid, tasawuf kada kawakada wajib kita nih menuntut. Wajib kita mempelajarinya. Nah alhamdulillah di sini ada majelis, di sini ada guru muha, malajari, ayo nuntut ke majelis nih. Apa tujuannya nuntut ilmu ke majelis? Supaya dapat derajat yang tinggi di hadapan Allah. Bahkan pernah Rasulullah itu bersabda kepada Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud. Ujar Rasulullah, ya benar Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm. Ikam duduk setumat dalam majelis ilmu, la tamassu qalaman wa la taqtu harfan. Ikam kada menulis, kada menjapai pulpen, kada menulis satu huruf pun inya kada ada menulis. Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taqtubu harfan khairun laka min idki alfi raqabatin. Itu jar Rasulullah lebih baik bagi ikam daripada memerdekakan 1000 budak. Duduk satu mat menulis kada ndangari warai. Duduk bahano mangantok juga. Mongot cagat orang kena tanya matanya. Itu lebih baik daripada 1000 ikung budak dimerdekakan. Gawiannya ringan loh, cuma duduk di majelis, ringan benar gawiannya. Cuma ya yang ringan ini pun kita kadang-kadang kada bisa meluangkan waktu kita. Kenapa waktu kita tuh habis untuk dunia berarti? Kenapa kita ini kada bisa mengatur jadwal kehidupan kita tuh kita kada bisa mengatur. Jam berapa aku harus nuntut ilmu, jam berapa aku harus beramalan, jam berapa aku waktu untuk keluarga. Hari apa waktuku untuk silaturahmi. Kita ini kada bisa menjadwal hidup. Beda dengan orang-orang bahari. Orang bahari itu hidupnya terjadwal full. Ilmu, amal, silaturahim,
memperbaiki diri. Ada jadwalnya pun Buhan Sidin. Ada kita nih kayak lepas jadwal gitu nih. Kayak kadang mengerti di jadwal. Kadang dunia nang kita sasah nuntut ilmu kada pernah sama sekali. Kadang ampun maaf rumah kita parah lawan majelis, tapi seumur hidup kita kada pernah menjajakkan batis kita ke majelis. Lah kenapa? Ada apa dengan diri kita? Kok kayaknya kita diharamkan untuk mendengar ilmu yang mulia itu? Ada apa dengan diri kita? Apakah awak kita nih kababaratan menanggung dosa? Awak kita nih bakarat, batager, kebanyakan dosa sudah di awak nih. Apakah gara-gara itu sehingga kita diharamkan untuk hadir di majelis yang mulia? Mungkin bisa jadi seperti itu, masyarul hadirin. Orang tuh nyamannya tulak, dusuran bersepeda motor, dudukan di majelis. Ada kita melihat oh kemana? Ke majelis. Tahu pada kawan ke majelis. Tapi kita kada data akal hendak bergerak. Kada data akal, kekuatan hendak nuntun ilmu itu kada diberi Tuhan. Ada apa dengan diri kita? Apakah mungkin kita ini terlalu banyak dosa sehingga batis kita ini diharamkan melangkah ke sebuah majelis yang mulia? Makanya tuh pian dikarasi. Bahkan kadang-kadang kita ini ampun maaf, masjid seumur hidup kada bisa naik ke masjid. Ada laki-laki yang sangat memberi malu. Laki-laki itu memberi malu benar. Amun inya hanya naik ke masjid sudah berbentuk jenazah. Lagi hidup kemana? Kada suah jejak masjid. Pas sudah naik ke masjid disembahyangkan orang di masjid. Malu benar jadi lelaki itu. Bibinian malu benar. Amun seumur hidupnya kada bisa menutup aurat. Auratnya baru tertutup ketika ia sudah jadi jenazah. Di kain kafan orang tertutup auratnya ketika jadi jenazah. Lagi hidup aurat bebukaan, rambut bahuyabangan, kustila bebuangan. Kustila kah ngarannya? Ya kustila gondol benar biblah. Menyak kustila tuh gondol benar. Ampun seorang tuh sudah ganal dibuang-buang bolong lah. Sayangnya tuh ampun laki pian. Jangan dibuang-buang. Ini sudahnya seorang balaki harusnya itu ampun laki aja mulai kepala sampai batis tuh ampun laki. Ini kada dibuang-buang tiap hari live di TikTok. Live di TikTok, maulah video-video di TikTok upload. Tontonannya ribuan, ratusan ribu nang melihat aurat dinikmati oleh orang banyak. Katuju leh bibinian kayak itu. Katuju leh aurat itu dilihat oleh orang. Muha nang bungas, awak nang kancang, memberi kapingin dilihat orang. Itu ditampayakan. Kenapa Anda memancing mata lelaki nang kada baik untuk melihat? Lelaki nang baik pun kadang-kadang muntah lihat kayak itu bisa terpancing. Arti lelaki nang baik itu maksudnya lelaki ini penyembahyang juga. Bapakayan kayak orang aja baik. Tapi ngaran rancak tak lihat. Mau kada mau ya kadang-kadang tak hilap juga. Melihat juga ini akhirnya apalagi nang dasar kada baik. Mun lalaki itu nang dasar kada baik mandi niannya boleh landing dia minta nomor WA minta nomor WA boleh bener aja karena bila sudah mukawas Sherlock sekalian lah aja kan aneh nah kayak ini jadi bahkan macam-macam bibinian itu di TikTok ngapa-ngapa pandirnya kata-katanya saraba macam kada tahu disupan lagi rugi bener lagi hidup kada bisa menutup aurat sudah mati hanya tertutup auratnya walayadu billah. Makanya nuntut ilmu, ayo nuntut ilmu pahalanya ganal benar. Tambah lagi ujar Nabi apa? Wa nadharuka ila wajhil alim. Ikam memandangi wajahnya si orang alim.
khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Itu lebih baik bagi engkau daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. 1000 ikung kuda, kita menyumbang mungkin miliaran duitnya, 20 miliar mungkin. Itu di majelis ilmu bisa pian dapat dengan cara pian mancangangi muha paguruan pian. Cangangi Gus Muha itu. Guru Muha tuh cangangi. Mancangangi muhasidin yo. Kayak itu padilatnya. Untungnya orang nang hadir di majelis ilmu karena kawama itihi muha guru. Untung lagi nang jadi bini guru karena setiap saat bisa melihat guru kan kayak itu ta. Ayo Gus Muha nih masih kawasidin kawaja pepadah jawan sidin kawaja anu stoknya masih kawaja sidin anu slotnya masih ada Han kayak itu. Jadi kita nih untung benar boy sebenarnya kalau kita di akhir zaman ini, zaman nang kayak ini, amalan kita tuh kada lain kada bukan nuntut ilmu dibanyakin. Karena orang alim sasar baparak kiamat, orang alim sasar capat matian. Orang alim tuh sasar capat matian. Jadi tak tinggal lagi nang kada alim. Bila sudah nang bungo-bungol tak tinggal, ya nang bapak tua sakahandak inya. Mempatwa hukum sesuai kehendak nafsunya kan kayak itu tak. Jadi 60 orang ada ayo mengaji, ayo nuntun ilmu. Amunnya mengaji tuh rutinan mingguan bakitab, jangan kada kitab. Di sini kan jar Guru Muha tadi baca kitab azkar, bagus. Tiap pengajian rutin tuh bakitab. Jangan pian itu ketujuannya hanya ceramah-ceramah aja, jangan. Mendengari ceramah itu bagus. Tapi mempelajari ilmu nang berkitab berjenjang itu lebih bagus. Ada saatnya kita nang belajaran berkitab itu kan mingguan berkitab. Karena bila ada momen-momen tertentu, ayo ceramah, Maulid, Isra Mi'raj, Tahun Baru Islam. Ada haulan apa, ayo ceramah itu babnya memang ceramah. Tapi kalau babnya mingguan, masa tiap minggu ceramah terus? Tiap minggu ini baca kitab dong, mempelajari kitab. Jadi jamaahnya nang mana bisa mendabit menukar kitabnya, nang mana ada bisa mendabit bawa buku catatan ditulis. Kayak itu orang belajar toh. Ada kita nih kayaknya lebih suka-sukanya tuh kayak majelis ceramahan. Itu nang tujuan kita. Ceramah itu tuh sekali-sekali aja. Nang iyanya nang paling iya bener tuh ya nambah kitab itu nah rutinan kitab nih. Nah makanya ulun menyarankan bila pian tuh kegiatan mingguan ada ceramah bakitab itu lebih baik. Kalaupun gurunya harus berganti-ganti, gurunya tuh diminta mempelajari ilmu apa. Misalnya setiap minggu tuh berganti sebulan 4 ikung gurunya nih. Minggu ini guru si A dipinta mempelajari ilmu fikih itu. Oke, nah minggu dudi guru si B ilmu tauhid. Minggu dudi guru si C ilmu tasawuf. Minggu dudinya guru si D ilmu kuntau misalnya. Ada ilmu apa kayak itu nah berkaitan ilmu agama, sejarah Rasulullah kah dibacakan. Jadi bekitab terus kayak itu nah. Jadi bukan berarti nang bebasnya pepandir tuh ada nak itu. Itu nang lebih kita tekankan, nang lebih kita sarankan supaya kita ini lebih banyak mendapatkan ilmu. Jadi Bapak Ibu sekalian, kalau kita ingin mendapatkan derajat yang tinggi di hadapan Allah, kita harus beriman, kita harus berilmu pengetahuan. Insya Allah kita dapat pangkat yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini aja yang ulun sampaikan. Ulun minta rela kalau ada salah ada khilaf, ulun hendak ke rantau. Ada acara malam ini
Mudah-mudahan kita semua panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, mudah-mudahan diberi taufik untuk selalu bisa berbuat taat hingga akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.